Inauguradu eris, a banda 'e manzanu, s'annu iscolàsticu nou de s'Istitutu Tècnicu Cummertziale pro Geòmetras intituladu a Luisu Ozanu. S'addòviu l'at introduidu su dirigente Andria Antoni Fadda cun un'ammentu de su senadore sardista e antifascista mezus connotu che a s'abogadu 'e sos pòberos. A pustis de s'istèrrida de Fadda, sos dotzentes chi ant faeddadu ant presentadu sas informatziones e sos servìtzios cullegados a su situ internet de s'istitutu, a cumintzare dae su patu de responsabilidade cumpartzida, cun unos cantos impinnos elencados. Evidentziadas sas punnas de su rispetu intre sas pessones e pro sos trastes de s'iscola. Sos rapresentantes de istitutu ant acraridu a sos pitzocos de sa classe primas sas funtziones issoro in antis de lassare su micròfonu a Sarvadore Frore de sa Taulara SRL, s'azienda chi at retzidu s'incàrrigu dae parte de s'amministratzione comunale de digitalizare sa documentatzione de su senadore Ozanu cun sa punna de l'amparare e de la avalorare. Ma sa 'e deris fit finamentas s'ocasione pro premiare unos cantos pitzocos pro mèritos iscolàsticos e extraiscolàsticos. A pustis de s'esibitzione de sa cantante Elisa Doddo, pitzocos, babbos e mamas ant bisitadu sa classe pro cumintzare mezus s'annu nou.